Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны байгом сты ӕвзарӕн хайӕдтӕ. Кусын райдыдтой абоны райсомы аст сахатӕй фӕстӕмӕ. Йӕ хъӕлӕс радта Битарты Вячеслав. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы бӕстыхайы цы ӕвзарӕн хайад ис, уырдӕм. Началось голосование за поправки в Конституцию. Считаю, что каждый гражданин нашей страны обязан прийти и выразить свою гражданскую позицию. И сам сегодня это сделал. Считаю, что все те поправки, которые были внесены и как, которые сейчас на рассмотрении у граждан нашей страны, они необходимы. А инициатива эта впервые была высказана президентом страны. И считаю, что наша республика должна поддержать его инициативу и те поправки, которые за все время обсуждения были сейчас вынесены на рассмотрение. Потому что они нацелены прежде всего на улучшение социально-экономической ситуации в нашей стране, в угоду каждого гражданина нашей страны. Ну и, конечно, на укрепление власти в стране, что я считаю очень необходимым и своевременным, потому что кому как не нам, жителям республики, сравнивать то, что было в 90-е годы, и то, что с приходом к власти Владимира Владимировича Путина. У нас в республике в частности. Поэтому мы должны все это учитывать и поддержать те изменения, которые на сегодняшний день необходимы в Конституцию, потому что Конституция – это живой организм. И по мере того, как меняется жизнь в стране, в мире, конечно же, должна меняться и Конституция. Должны меняться статьи Конституции. Поэтому считаю и призываю всех граждан республики прийти на избирательные участки и выразить еще раз свою гражданскую позицию. Центрон ӕвзарӕн къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы сфидар кодтой 322 ӕвзарӕн хайады ӕмӕ 25 рӕстӕгмӕ ӕвзарӕн къамисы. Цӕмӕй адӕм бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной, уый тыххӕй цӕрджытӕн фадат ис къуырийы дӕргъы хъӕлӕс кӕнын. Ӕвзарӕн хайӕдты алы архайӕгӕн дӕр бахизӕны барынц йӕ буары тӕвд, се ппӕтӕн дӕр байуарынц хи бахъахъхъӕнынӕн хъӕугӕ фӕрӕзтӕ. Алы ӕвзарӕн къамис дӕр гом уыдзӕн изӕры аст сахатмӕ.